Good morning from Dili. Today marks a significant step forward for a social protection services in Timor-Leste. Behind me at Salaun Oka Rudal, the Ministry of Solidarity, Social and Inclusion is launching the new online contribution module for Social Security. This official launch, led by Her Excellency Verónica das Dores, aims to modernize and simplify how Social Security contributions are registered and managed across the country. Ohin, nonu Governu Konstitusionál, liuhusi Instituisaun Nasionál Seguransa Sosiál, ne'ebé tutela ba Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, marka tan pasu signifikante ida iha jornada atendimentu públiku ba seguransa sosiál, hodi halo lansamentu aplikasaun sistema kontribuisaun seguransa sosiál liuhusi módulu online. Aplikasaun módulu ba kontribuisaun ou sistema online ne'ebé iha objetivu xave ida, atu hakbesik no hafasil setór públiku no privadu ho sistema kontribuisaun regulár traballadór sira-nian ho efetivu no lalais. Aplikasaun módulu kontribuisaun sistema seguransa sosiál online ne'e sei kontribui ba redusaun tempu ba empregadór no traballadór sira hodi vizita iha edifísiu MSSI no INSS. The new system allows users to register, suspend and terminate workers, submit salary declarations, define and upload payment guides, and generate payment receipts all online. Tuir lei, tenke rejistu iha sistema seguransa sosiál. Atu nune'e seguransa sosiál bele atribui sertidaun dívidas seguransa sosiál ba iha empregadór sira. Nune'e atu halo akizisaun iha liña ministériu, iha ajénsia internasionál sira, bele uza sertifikasaun sistema seguransa sosiál nian. This initiative represents a major digital shift in strengthening public services and improving transparency in Timor-Leste. And so for more information or to register, visit seguransasosial.gov.tl. So from Dili, I'm Digna Serrão with Argentina Cardoso for Tatoli.